Awle, tuni'n a hiai a video nihna ka hon upload ahi a. Tuni a i Bible chang sim di uh kha, Bible na phen un la, Romte bung 4-na chang 1 apan chang 8 toh. Romte bung 4 chang 1 apan chang 8. Ka hon sim di. Nou leng na Bible ana phen un la, sim khawm di uh. I muh vek tak uh ka gingta, kon sim zokzok di. Ahihleh Abraham sadan a i pu'n bang ahia a muh i gen ding? Abraham in thilhih ziak a siam a tan ngal leh suan ding a nei ahi. Pathian ma a zaw hi hetlou in, Laisiangthou in bang a gen a? Abraham in Pathian a gingta a, huan huai ginna tuh a dikna seh ahi, chi'n a gen hi. Huan nasem mi loh tuh hehpihna seh ahi kei a, bat a seh ahi. Himahleh nasem lou a Pathian lemsak lou, siamtangsak pa gingta zaw mi ginna amah diktatna seh ahi. Mi a thilhih ngaihtuah lou a Pathian in diktat a a seh vual a zawlsak thu, David in leng, a tatleknate ngaihdam a om a, a khelhnate uh khuh a omte a hampha uhi. Toupa'n khelhna nei a seh louhte a hampha uhi, chi a gen bangin. Pathian in, hiai tan i sim ding a, Pathian in diktat a hon sehna experience kha eite lak ah i om uh hia leh? Kingaihtuah le maw. Pathian in diktatna hon seh a aw na zak, na experience a om hia? Lawm, a omlou ahih leh bel, diktat na hih lam na kitheih lou ahih leh bel, tuni'n a na kingaihtuah mahmah a poimoh. Mun takin ngaih, hiai video kon upload pen kha a bul apan a tawp tan ngaikhe dingin ka hon ngen a. A masa in kong ki-introduce di, load suk mai in a. Ka ki-introduce nai kei a. Ka min Kamlalmuan ahi a, tu'n a New Delhi ah ka om lel a. Ta nih ka nei a, tanu khat leh pasal khat. Tu'n a Pathian na leh sem kawm in a Delhi ah ka om ua. Ka biakin uh ahihleh Vasant Kunj ah a om a, vaite lak ah Pathian thu, Pathian na ka sem ua. Amaute Pathian in it ahih ziakin a Delhi ah hon omsak in ka thei a. 2002 kum in ka om a, tu tan in a kum 17 vel ka om ta. Amah in vaipau ka siam kei in a, tu'n a chu Pathian in a vaipau a thugenna, thugen theihna di pau bang hon siamsak a, amah min ka phat masa hi. Ahihleh awle, hiai i lut di a. Den a ka hon dot pen kha na ngaihtuah un la. Pathian in diktat in a hon sehna pen na experience kha ta hia? Huchidan a Pathian aw za nailou na hih leh bel lawm, tuni'n a na kingaihsut a poimoh in ka thei ahi. Chih leh nuai ah ka notes te kha kon sim, nou adin kon sim dia. Nidang lai in a tangthu khat kon gen di huai kikal ah. Nidang lai in a Korea gam ah chizuaktu khat a om a. Tua chizuakpa kha a genthei mahmah. A ziak ahihleh nidang lai in kha bus la om hoihlou ahih ziakin a, paisuk paituah bang leh haksa ahih ziakin a, nasep bang leh, chia manual work kha mi kuaman kha ki ut khollou ei chu, tuta hichia office nasep kha nuam a nuam. Hileh nidang lai in leh singtang gam ahih ziakin, Korea bang leh kha chizuakte kha a poina poimoh ua. Khopi apan in chi a va la ua, huchiin a khotate a singtang gam ah va zuak zel ua. Tua hiai mipa'n leh kha nasep dang neilou ahih ziakin a hiai pen kha ut leh utlou in kha na a sem a. A kilohna ahi a, a innsungkuan vakna mah a kivakna ding ahih ziakin a, aman hiai nasep kha a sep a kha a poimoh a. Hiai mipa kha ni khat singtang khua khat ah a va tung a. Tua a khua tunna ten kha a tun ma pek in leh plan ana bawl khin ta ua. A plan uh kha bang hiam i chih leh, a plan uh kha, a naupangte uh a et chiang ua kha, lou kho maimai a hichi dan a hong piching a a om di uh kha amau kha pha sa kei ua. Hong pel uh hen la, lehkha bang hon siam uh hen la, lehkha bang hon sem thei uh hen la, lehkha bang hon gelh thei le uh chih kha a deihsakna uh hi a, nu leh pa huai khua a omte'n a. Hilele huai hun lai a problem tuh mi muh haksa ahih ziakin a, Teacher huai apan a, khopi apan a singtang gam a hong ut, na sem ut kha a tam kei ua. Va zon ek ngai a, va dawp ek leh a ngaih ziakin kha, ana zong uleh na hi maithei hileh tutan in ana lohching nai kei ua. Huchih hun lai vel in a hiai pa kha, chizuak pa leh kha a va tung a. Thu leh la hon thei a, Pim leh kiang apan in a, heutu, naupang heutu poimoh hi dan hon thei a. A lungsim hong kingaihtuah a, hiai ken hih thei veng aw, a hong kichi a. A khotate, a khua a vengte chiang a kuamah lehkha sim thei la omlou. A kho hausa pau apan a, a et suk velvel leh kuamah amah hektu di leh omlou ahih chiangin a, amah kha hong ki volunteer ta. Huchiin a, kei hon hire ua. Mi heutu mulou na hih ua leh ken leh ka hih theih tawktawk in kon hilh ding, chiin a amah kha hong ki volunteer ta. A maban tuang limchi mahmah a. A ziak ahihleh a inn man piak ngai nawnlou chi aw. Huai chiang a inn luah man teng free, a buh leh bal, kho hausate'n kha, school naupang heutu dia di kha, ana buatsaih sa vek uh om. Hiaite khong kha facility benefits te kha et chiang kha aman kha chu chizuak pen chu peih nawn mahmah lou in ahi a. Huchiin a hong kisa ta a, a theihnate hichiin a hon mek khawm in a, ngaihtuah khawm in a, aman leh kha hon sinsak ta naupangte kha zing nawn apan in a. Ni khat hong hi, ni nih hong hi, naupangte kha hon sinsak ta a, O, B, Cho, Korea pau in hon sinsak a. Hileleh, a aw phawi uh kha, aman kha ana zil dik lou ahih ziakin hiai pa kha lehkha siam lou ahih ziakin a, aman kha a aw phawi pen sinsak siam leleh, a gelh pen kha, a spelling kha a dik kei vek a. Om lem lua aman a sinsak a. Hileh naupangte'n chu theilou ahih ziak ua kha, amau a dia chu nuam a nuam, kithalawp uh chi mai ni a, a ziak ahihleh huai a, mi a theih ngeilouh hon zau ahih chiang ua kha, amau a dia kha kithalawpna hong hi a. Leh naupangte inn hong tung uh, a nu leh pate lah kipak uh, a pi leh pute lah kipak uh, a veng sung a naupangte'n kha, oja thak pa gen gen kha by heart ziahziah uh. Chia, a diklou hileleh, kuamah a diklou lam la theilou. Huchi dan a kha hon by heart hon gelh uh. Chih leh hichia hun hong pai zel. Ngaisang mahmah uh mite'n kha, khua mipite'n pakta ua, paina lamlam ah kha amah kha pahtak a om in chin. Amah leh chu nuamsa hi chu. Hun bangzah hiam a pai zoh nung a kha hiai pa kha chizuak pa khong lauhna hong om ta hi ve. A ziak ahihleh hiai lauhguihna kha hong pianna ziak tuh a theih teng kha bei ta maw. Sinsak di kha nei nawnlou. A theih teng kha sinsak in ta, den lam chia ka buaipih ing di hon chin chin. Plan hon bawl a, khomipite theih hetlou a kha, zan khat kha, a lup lai ua kha, hiai lam, huai lam en in chin. Amah kha hong tai khia. A zing in naupangte kha school a va hoh ua. A school a va hoh ua leh oja pa om nawnlou. Hong patau uh. Hiai lam huai lam hong diang ua, oja pa uh kha koi a om chia zong uh. La mu zou lou. Hiai thu hausapa inn a hong tung. Te hausapa'n khomi, khozang a a upate hon sam suk. A zon ua leh mu zou lou. Dang dau. Bangchi ta chi. Chih leh khosa hausapa'n kintak a kha meeting hon sam khawm in chin. Seoul khopi apan oja ding kha va lak zok ding ahi chih thupukna hon bawl. Hun sawt lou in khopi apan in heutu thak, oja thak kha va mu khongkhong uh, va dawp thei khongkhong uh. Kipahna dim uh, a ut singtang gam a sem ut a om ahi chih kha hon theih ua kha kipahna dim uh. A ziak bel, oja thak in a check chiang a, amah kha oja thak in a hon check, hon school class hon la ta, hon check ta. Ana zil tengteng uh kha bul apan hon pat nawn ngai. A ziak ahihleh oja pa'n amaute a dinsak chiang a, naupangte bang a dinsak chiang a kha, a aw phawi uh la dik hileh a gelh chiang a gelh dik lou. Huaite kha a dik lou toh a dik toh man kop uh maw. Huai kha hong buai. A vek pumpi ai chia. Let thak ngai. Amau, ana zilsa tengteng uh kha suk ong thawl a, A thak a i chia, pat thak nawn ngai in chin. Naupangte kha, a ozapa lui uh kha ngai tuntun uh. Ozapa lui in a diklou a sinsak ahi chia, hiai ozapa thak in gengen lele kha amau kha a lungsim a lut mawngmawng, nawn mawngmawng. Amau ngaihtuahna toh kimil, amau ana mu ta uh ahih ziakin a. Tuni'n leh mi tamtakte kha ngaihtuahna diklou leh zilna, zil diklou, i na zil diklou ziakin a, khalam in huai khenkhatte a baihpi hi, baihpi taka muh theih ding bang kha haksapi in a mu lou leh i om uh chih a kithei a. Khristian i tam a, i gam ah Khristian ngen ta chu i hi ua. Hilele mi tampi takte'n kha, den a, chizuakpa'n diklou taka ana theih mah bangin a, midangte leh a va gen chiang a diklou takin a sinsak ua. Delhi maw ka hong om tung lai in a, Delhi mite mizia kon gen ding a. Delhi mite mizia kha ka thei kei, kuaman chi ut lou. Khopi a teng hi un chin kisa thei mahmah. Delhi ka tun tung in a, zan sawt tai ziakin a, Delhi a mi mel theih leh kuamah ka nei lou, 2002 kum ahi a. Ka pu toh ka hi ua. Ka nu nau ka pu toh. Aman hong kha a. Aman leh Delhi thu thei lou. A theih mun khenkhat chauh om hilele train station apan chu thei lou, aman leh mangngilh ta. Huai kha taxi hon book, taxi pa'n hon khem zomah. Hiai lam, huai lam, dak kal khat pial Chanakyapuri lak vel a kivial, vial. Huai Paharganj lak vel, a tawptawp Paharganj a hotel khat a kitung. Tu zan zaw hi thei nawn kei di chia, huai zan kiak. Lampi lak a, amah a theilou a kinei in chin, midang bang va dong aman a. RK Puram hia ka hohna di uh kha, RK Puram kha, khat in kha, lampi a ka dot ua leh taxi pa'n mi dong chi, RK Puram koi lam a, chi. Khat in veilam kawk, khat in taklam kawk. Chi, ka thei kei, chi ut kuamah omlou. Huaiziak a kha hun kisumang. Tuni'n leh mi tampi takte kha thei kisa ua. Siam i kisa ua. I kamsiam manin ka siam kei, ka siam kei china, i china ua maw hilele lungsim guk a bel Pathian thu chu ka thei a ka. Jesu Khrist in hon tan ahi ka thei a ka. I chi vek. Hilele tuni'n a i gen ut tuh Bible in den a i sim bangin a Abraham pen kha in ni khat Pathian diktatna, Pathian in diktat in a sim a. Tuni a leh huai diktatna, tuni a leh, tuni a i san a poimoh a. I sanna ding a gospel pen kha chiang taka a bul apan i pat thak a poimoh a. Huaiziak a hiai video hon bawl ka hi a. A lehlam a gen in a, oza lui kha dan ahi a. Dan maw. Bible ah kha dan 613 a om a. Dan lian, dan neu maw, chi tuamtuam om. Dan in kha hon phu a, hon ngiat a om a. A hon ngiat tuh mi hoih na hih ding maw, na siangthou ding. Chih kha hon ngiat ahi a. Dan tungtawn a kuamah kha mi fel kihi zou lou, mi hoih kihi zou lou ei tuh. Laisiangthou i phen di aw, huai i gen suk mai na. Romte bung 3-na chang 19 leh 20 phen zual ni. Romte bung 3-na 19 leh 20. Bible na kiang a na tawi a leh phen ni. Chih leh sim ni aw leh. Dan in bang peuh a gen, dan thuthu a omte kiangah a gen ahi chih i thei uhi. Kam chiteng a hum theihna dingin leh khovel a mi tengteng Pathian vaihawm a a om theihna ding un. Huchiin dan thilhihte ziakin mi kuamah a mitmuh ah siamtang in a om kei ding uhi. Dan tawnin khelhna theihna a hong om hi. Romte bung 3, 19 leh 20 hi tu a i sim. Tunin Christian na kichi maithei. Piangthak leng na kichi maithei. Saptuam a dia kizang mahmah leng na hi maithei. Kum tamtak gingtu na kichi maithei. Hilele dan nuai a hing na hih leh bel mikhial na hi gige ding. Mi diktatna thei lechin leh na sang thei kei ding. A kikhek zatzat ding. A ziak leh dan Sunga na om sung teng diktatna kichi kitheisiam theilou ei chu. Hitheilou. A diktat kichite bang leh chu paisual dan a kingaihtuah maimah ei mawk a. A ziak ahihleh i khuak in banlou ei chu mawk a. Mihing theihsiamna khel ei mai. Huaiziak a dan nasep kha bang a chih kha i theih poimoh a. Dan in a naseppih pen tuh nang pen midik hon suahsak ahi zaw kei a. Nang pen mikhial hon suahsak kha dan nasep pen ahi. A ziak ahihleh dan tungtawn a kha eite kha Jesu Khrist i poimoh dan, khelhna apan hon tat a poimoh dan, Pathian mai a ding zoulou i hih dan kha dan hon sinsak pen. Dan pen kha i awzapu ahi, Khrist tan hon tungsaktu ding a. Ngai en, na thei ding ua, numei angkawmnu tungtang na thei ding ua. Numei angkawmnu pen kua'n a Jesu Khrist a kiang hon tun, kua hi di? Pharisaite maw? Sadukaite maw? Kua hi di? Dan ei voi. Polam a la ta a Pharisaite bang voi chu maw. Hilele Pharisaite hi hetlou ei chu. Dan ana omlou hileh Pharisaite'n Jesu Khrist kiang a hon tun di ua. A hek sawm di, a hek sawm uh chu hi nai hilele dan ziak a hon tun uh ei chu. Dan in kha tua numei angkawmnu pen kha moh pai. Huai bangbang a tuni a leh Jesu Khrist kiang hotdamna na nei ut a, Jesu Khrist na kimuhpih ut a leh lampi khat om ei, dan tungtawn ahih ngai. Huai tungtawn ahih a, dan in hon moh pai a, dan in hon moh pai a, Jesu Khrist na poimoh ahi chih hon theihsak a. Huai tungtawn a kei mikhial na kimu, chia na kimuhsuahna pen ahi, hiai process pen a, na neih level, process nei fuh tak nei. Huchilou a, khenkhat in a, ni khat ka thou a, mang ka nei a, chi maw. Khenkhat in ka dam kei a, ka thu, in a vision in ka mu a, chi khong. Hiaite tengteng kha Laisiangthou toh kituak lou ei tu. Hotdamna pen Khrist tungtawn, Khrist muhna ding a lampi pen kha, a dia kha, mahni kimuhsuah poimoh. Tapa taimang hinkhua hi hen aw. Johan bung 5-na a kum 38 damlou pa hi hen aw. Johan bung 4-na a Samari numei hi hen aw. Hiaite tengteng en lechin, ahihkeileh Luka bung 10 a, suamhat a, ten a vuak pau, vuak si dekdek a koih pau hi hen aw. Hiaite tengteng hinkhua en sin di. Hiaite tengteng hinkhua kha, mahni kichi kha bei vai. Jesu Khrist tuah ma a, kei pen, hiai pen, hiai mipa pen, a si a, a manthat masak kei leh maw, Jesu Khrist in eite, Jesu Khrist in eite hon dam theilou. A ziak ahihleh nang toh Jesu ton theilou. Nang toh Jesu ton na kisawm sawm ziak a, huai ziak a buai ni lou nei. Nang kichi toh Jesu Khrist pen kibang lou. Nang pen Setan suan nei. Setan toh Jesu bangchi na ton thei di? Nang apan hoihna pawt theilou pi, nang hoihna na pawtsak sawmsawm. Mi hoih na suah sawmsawmna pen a kua'n hon bum hai a, Setan hon bum hai ve, tuni'n ngaihtuah di unau. Mun khat i sim nawn di aw. Korinte kianga laikhak khatna, laikhak khatna, bung 15 chang 22. I thei mahmah ua, sim khawm zual nawn di. Korinte kianga laikhak khatna, bung 15 chang 22. Adam ah mi khempeuh a sih bangin, Pathian in Khrist sungah mi khempeuh a hingsak ding hi. Adam ah mi khempeuh a sih bangin. Chei chu. Adam ah mi khempeuh a si uh. Huai bangbang a Adam sunga mi khempeuh a sih mah bang un, Jesu Khrist sungah, Jesu Khrist sungah, ya, thil mun nih om, location nih om. Adam, location khat chu. Jesu, location khat ei chu. Adam ah mi khempeuh si uh. Hiai ah Jesu Khrist ah mi khempeuh hing uh ei chu. A ziak tuni a nang Adam a na om ziak a maw, si nei chu. I pian apan, nu gil sunga pan a i pian apan a kha Adam apan kipiang ahi chu. Ahihleh bangchikin nang pen tua Adam apan Khrist ah na tuan lut a leh, nang na hih thei hia? Neu lai in a TV khong i en a, i nu leh pate khong in a, TV et lai bang, room bang a kha ihmu a, theihlouh kal in kha a hon zawng ua, ei tuh ihmu ta, lupna kha hon lumsak ua. Kithei hetlou ei tuh. Zingkal in thou a, hichi'n i mit i hon hak a. Na kal leh i omna location ana kisuan maw. Kithei hetlou ei tuh. I theihlouh kal a kha i location ana kisuan. I thei leh khat leh omlou ei tuh. Hiai mun ah leh mun nih om a, Adam ah mi khempeuh a si uh chi. Khrist ah mi khempeuh a hing uh chi nai. Adam sunga si hih lam kha kitheilou eiten kha. A lehlam, a dang, ka gen ut, ka point pen tuh, Adam sunga om zen napi kihi in chin hilele, Adam sunga omte, Adam suan hi chu kichi vek chi aw. Hilele Adam ah mi tengteng, Adam ah om na hih leh, Adam ah om mi tengteng mi si ei ve ua. Mi a sih chiang a kha kivui pahpah ei ve. Bangziak a kivui pahpah i chih leh, a nak ua pan, a bil ua pan, a kam ua pan leh a vang, a neihte uh taksa pan a kha namsia, gim namsia hong pawt khia ei chu. Mihing kha a hin chiang a chu kitheilou chiang, hong sih chiang a kha gim a gimsia, a hing toh a si ki om theilou ei ziak a, kina kha vui ding program kibawl zel ei tuh. Pathian kha hing ei tuh. Pathian thu leh hing chi aw. Jesu Khrist leh sihna pan thou nawn a hing ei tuh. Hello maw. Ahihleh eite bang hileh, eite Adam apan misi a kipan pi, misi a piang i chu. Ahihleh misi apan piang, hiai misipa pen biakin a va pah hoh henla, Bible va sim henla, thil hoih va bawl henla, a thil hoih bawlte'n amah pen a suhing thei diam? Suhing theilou ei chu. Amah suhingtu ding kha hinna in suhing thei di ei chu. Lazar kaithoutupa kua leh Jesu kam a pawt aw suak maw. Ahihleh hiai khovel pumpi pen kha mial bikbek kha, hiai a lifeless planet ana hi. Hiai a singkung omlou, sa omlou, hinna om hetlou, mial bikbek khovel pen kha, ni khat kha Pathian in vak om hen, chi leh, huai aw Pathian kam apan pawt aw, tua thu in a, tua khovel mial bikbek pen kha a hon sukkhak chiang a kha, tua thu a hinna om ahih ziak a kha, tua thu in kha hiai pen kha khovel in hon san chiang a kha, kuapeuh a sang khempeuh Pathian tate suahtheihna a pia chi chu. Tuni'n leng na hinkhua, na lungtang mial bikbek ei chu. Lametna omlou misi, misi apan chu a nin ngen pawt di mah ei. Hileh en huai ana kitheilou. Huai ana kigingta lou, ana kitheisiam lou. Sidan a leng ana kikoih lou, Adam leh Evi bangbang a kha vuaktang ahih lam hong kithei chi aw. A taksa in kha amau, a taksa a hon et chiang ua kha si a kingaihtuah lou. La Pathian in na nek ni ni, na si ngeingei ding ahi chi chu. Si uh ei chu amau. Ahihleh huai, tua ni apan a si ua pan a kha, a hoih a pawt hia? Pawt hetlou, a thilhih khempeuh a hoih a sak uleh, a hoihlou a sak uleh, Pathian mai a chu hoihlou vek ei tuni a. Na biakin kai leh hoihlou. Na Bible sim leh hoihlou. Na thumna leh hoihlou. Pathian in sang lou ei chu. Kain bangbang ei chu. Kaina leh Abel om ua maw. Kaina in a thillat hon lan in chin, a hoih penpen te hon lan ei chu. A sia hilou ei chu, a hoih penpen te hon lan ei chu. Tuni'n leng bangchituk in a hoih penpen lan lechin leng, Esau bangbang in a, gamsa va, gam a va pawt, a pa ding a hih theih tengteng hon suah ei chu. Hilele, san in om hia? San in omlou. Tuni'n leng na hih hoih penpen suah lechin leng, Pathian in ka hon sang kei di chi. Pathian in a san bang a leh amah thilhih mah sang ei chu. I Pathian uh kha. Mihing thilhih sang lou, na kipiakna leh sang lou, na thumna leh sang lou. Nangmah apan pawt khempeuh, misi apan pawt khempeuh, a si vek. A si khin vek ei voi. Namsia vek ei voi. Huai kha na theih poimoh ei voi tuni a. Huaiziak a Pathian in kha bangchituk in a eite kichei hoih in a, Pathian adin kilan leh leh kha, thil bangmah phatuam lou. Tuni a i theihsuah huai kha dan nasep ei chu. Dan in kha, dan nasep pen kha, Pharisaite na theih hoih lou ziak un a, Jesu'n kha, thukhun lui a hichi na kigelh, chi chu. Thukhun lui a hichi na kigelh, ang na kawm ding ahi kei, chi maw, dan. Hileh amaute na theihsiam zoh lou ziak a Jesu'n a chia, dan nasep pen kha, amaute a kha, amaute kha theichiang sak ut in chin. Thukhun lui a hichi na kigelh, ang na kawm ding ahi kei. Hileh ka hon chi ahi, numei et lou dan a na et leh ang na kawm khin ahi. Chiu. Thukhun lui a kigelh, tual na that ding ahi kei. Hileh ka hon chi ahi. Mi kuapeuh na huat leh, na unaupa na huat leh tual that na hi. A chih leh, dan a ching kisa, chiu. Pharisaite, Jesu Khrist in dan pen kha hon pholh khe nawn ei chu. Dan ahihna tak level a kha hon tungding nawn ei chu. Dan a na puk ta chu. Dan ziak a kha, dan kha zui zou a kinei uh Pharisaite kha. Dan nasep pen kha amaute zou lou in chin. Hileh tua dan pen a omna mun a kha hon tungding nawn ei chu Jesu Khrist in. Dan nasep pen kha nang pen supuktu ding hi zaw, tungdingtu ding hilou ei. Tuni a kitheikhia leh ve mi tampi takte'n kitheikhia. Dan kizui in chin, dan zuih ding Christian ahi, dan zuih ding ahi, kichi. Piangthak ka hi a, dan zuih ding ahi chi. Ahihleh nang kingaihtuah sin ve, dan nuai a om na hih leh. Dan tungtawn a siamtan na sawm leh vel. Tuni a Pathian mah, Pathian in a bawl meidil a na lut teitei ding. Dan zui mi, dan a na kimuan a. Dan tungtawn a Pathian lalgam na tun sawm ngeingei leh vel. Na tung khial di, gawtmun na tung na daih di. Tuni a Pathian in kha dan a ki-en dingin kha hon deih a. Limlang a i ki-et chiangin kha i mai i mu a. I mel a bang hiam khat hiai a, a diklou om hi ve aw chi in i mai i phiat a. Tuni'n leh Laisiangthou in a thukhun lui apan i sim suk chiangin a, dan tampi 613 tan a om a chi uh scholar te'n maw. A om ahi. Huai dante tengteng mai ah kha ding sin mah di. Na ching zou hia? Ching zou lou ding. A ziak ahihleh a design tu, tua dan design tu pan kha na chin zoh lou a deih. Hileh tulai a mi tampi takte'n chin sawm uh. A chin sawm ziak ua kha dan pen, ka zou kei, kei zaw zuih di zaw haksa hi ve, Pathian thu zaw zuih di haksa, bang ziak a zuih, zuih, zuih chi chi na hia? Mi khenkhat ka heh tha suah da, theih dan tu, Pathian thu ka gen chiang. Ei zaw hat lou, zuih, kizui zou lou, zuih ding ahi, zuih ding. Zuih na sawm, bang ziak a zuih sawm? Zui thei dia ngaihtuah na hi ve nang kha. Khatvei mah leh ngaihtuah thuk lou, huai tan tung zou lou na hi, na hih lam kithei, na kiphawk kei ahi. Zuih zoh lou ahih dan mu thuak lechin zuih ne na sawm nawn kei di. Kha ah va kah ding chi na ngaihtuah sin mah di. Kah sawm na leh na ngaihtuah thuk kei chihna hi chu. I neu lai a maw, i ambition te sang a sang thei. Khente'n kha Prime Minister ka hi di bang chi uh. Khente'n, kei zaw hiai ka hi di, kei zaw huai ka hi di uh chu. Amau dinmun theilou maw. Ability theilou. Huaiziak a thil teng a ut teng uh kha, amau suak, amau hi thei ding a, kei chu hiai hi di, kei chu huai hi di, kei chu khovel a mi hausa pen hi di bang chi uh. A chih chi uh a hong om di bang sa uh ei chu. Huai tuni a poimoh penpen kha, na kitheihsuah poimoh ei chu. Dan in hon sinsak bang a leh, na hi thei kei, muan, na hi thei kei. Nang zaw ka mai ah na ching kei. Koi a, huaiziak a Pathian thu mah lut nawn ni. A poimoh penpen Pathian thu hi. 2006 in a, Korea ka va om kha a, training in a. 2006 in Korea kha kha nga sung ka om a, Daejeon ah kha khat ka om a, Seoul khopi sung ah Gangnam ah kha li ka om a. Daejeon a ka om lai in a hi'n ka thei a, biakin khat Calvary Chapel kichi maw, Calvary Church kichi om a. Kou biakin toh kizui tawn a. Zingkal dak 4 vel a hong hih chiang kha, kou leh thou baih zel ka hih ziak un kha, dak 4 leh kim in ka thou sek a kei leh. Dak 4 vel in kha amaute kha hong kap zuazua ua. Polam ah tu zahtak huai mahmah uh chu huai dan, huchi dan a zing baih tak a thou zoute chu a pahtak huai ua, a kipe zou ua. Hih ding leh hi zingkal thoh a Bible sim a Pathian kiang a thumna neih ding ahi lou uh, a hoih lua. Phattuak mahmah, pahtak huai mahmahte hi. Hilele, a kapna ziak uh ka theih chet chiangin kha, ka hehpihna tha a suak ahi. Bangziak a kap ua? Bangziak a kap ahi diu? Toupa, ka khelhna uh hon ngaidam in, chi chu. A khelhnate tengteng uh gen uh. A khelhnate tengteng uh Pathian mai a lan khia uh. Toupa hon ngaidam in, chi. Mi hehpih huai penpen ahi ve. Jesu Khrist khelhna lamang pa pen theilou uh ve. Jesu Khrist in Calvary Cross ah hong si nawn, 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 nawn lou de. Bangzah vei nang Jesu Khrist pen cross a sisak sawm e? Khatvei chauh sihna hun sak lou maw nang? Hi mi hehpih huai penpen ve tuni a, Toupa, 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 chia khelh ngaihdamna ngen ngen a. Bangziak a khelh ngaihdamna ngen a man? Khelhna bang a, chi a theih chet lou ziak ei chu. Tuni'n a, den a i gen mah bangin a, hoihtakin a ngaikhe le. Khelhna pen kha, ei mi sisa, chi uh. Ei apan suak tengteng si khin. Ei apan suak tengteng nin khin, chi uh. Chileh, thei Bible ah leh chia kigen a chu Mathai bung 7na kha sim leu chin a. Theikung hoih in a gah leng, theikung hoih apan a gah leng a hoih ding, chi maw. Theikung sia a gah leng a sia di, chi chu. Chi uh. Theikung hoih apan a kha a gah hoih lou pawt theilou ei chu. Theikung sia apan a gah hoih leh pawt theilou. Huaiziak a kha tua theikung hoih in a gah hoihsak. Huai mah bang a eite bangchibang singkung i hi ua leh, singkung dan a tehkak di hi leng, ei theikung sia hi ve. I pian apan a kha theikung sia apan piang khia ki ve. Huaiziak a ei apan a a gah bang a pawt di leh, a sia mah pawt di ve. Hilou maw? Lou. Theikung sia apan bangziak a in theikung hoih, a theigah hoih bangziak a ki expect a? Khem a om ei ve. I hai man hi zaw ei ve. Theikung sia apan a, a gah sia di mah. Huai kha a sia di mah pen kha poisa hang a, Toupa hon ngaidam in, a sia a gah kha kichi sek ei. Toupa hon ngaidam in, a sia a gah kha, a gah di hi mai voi, a sia na hih chiang a, a gah di hi mai voi. Kikhek theilou na hih lam nang theilou, kikhek thei sa nilou na hi voi. Dan in hon sinsak ut kha Pharisaite bang a kha nang zil zou lou, zil siam zou nailou na hi voi. Dan in hon, dan nasep pen bang a leh, nang mikhial pumlum, luzang apan khetul tan a, hoihna himhim neilou na hih dan hon sinsak ut ei voi tuni a lou. Huai pen kha tuni a dan nasep hi'n chin, dan in hon sinsak ut pen chu, nang pen, nang misi na hia, mikhial na hia, luzang apan khetul tan na dam sungin Pathian mai ah na ching ngeingei kei ding. Tua thei chiang fikfek mite'n a ngaihdamna ngen di uam? Ngen nawnlou di, bangziakin ngaihdam nget a pha ding hilou ei voi tuni a. Pathian pen lungtaisak ding, lungawisak thei ding na thumna hi nawnlou ei voi tuni a. Huai sang a manpha zaw, huai sang Pathian pen lungawisaktu ding, lungtaisaktu ding tuh Jesu Khrist chauh hong hi ta hi. Jesu Khrist in a gen ve leh, keimah tuh lampi leh thutak leh hinna ka hi. Keimah pailou kuamah Pa kiang a tung kei ding chi chu tuni'n a. Hileh a poi mahmah tuh khelhna lam mangtu Jesu Khrist a lungsung ah a omlouh ziakin mi tampite niteng a khelhnate uh Toupa kiang ah lui khia uhi. Ahi, kuamah midik a om kei, sih tan dongin kuamah kidik zou kei ding chih i Laisiangthou in Romte bung 3na chang 20 in hon hilh hi. I sim zual di uam khatvei, sim nawn zual ni aw. Romte bung 3na chang 20 a kha. Hichiin dan thilhihte ziakin mi kuamah a mitmuh ah siamtangin a om kei ding. Sim thak mah di lou. Kuamah a mitmuh in siamtangin a om kei ding. Hiai kigelhna hun sawt tak ahi ta. Na pian ma leh kigelh ta hiai pen. Pathian in mihing tengteng maw a man thei khin vek. Huaiziak a conclusion khat hon draw in chin. A conclusion chu bang a, a thupukna chu bang a, mihingte hoih thei ngeilou ding ahi chih hiai mun a gelh ei ve. Chiang a chiang, bung 3na chang 20na Laisiangthou a sim sin mah di. Huchiin dan thilhihte ziakin mi kuamah a mitmuh ah siamtang in a om kei ding uhi chi. Siamtang in a om kei di chihna zenpi nang siamtang na sawm pen Pathian thu gingta lou hi zaw lou maw? Ngaihtuah sin bih lou, di lou. Min siamtang na hi thei kei di a chih lai a nang siamtang na sawm pen Pathian doutu na hi ka hia? Dai ei na. Ngaihtuah ve lawm tuni na. Pathian doutu na hi voi tuni a. Pathian thu gingta na kichi na na gingta kei. A ziak leh siamtang theilou pi siamtang na sawmna pen kha, huai pen kha Pathian na douna, Pathian na gintak louhna hi chu tuni a. A poi penpen ei voi tuni a. Pathian gingta lou kuate koi ah a pai ding leh gawtmun lut di ei ve voi tuni a. Ai a, nuai. Bible gen i gintak louh ziak ahi. Bible in Adam ah kisik in a hon chi a. Sik in a chih leh sik in hi mai. Misi apan thil hoih pawt khe thei ngei ahia, pawt khe thei lou. Misi apan thil hoih lou ngen a pawt khia. A nak vang apan a bil apan den a i gen sa bang. Nang hing na kisa, Jesu bat na sawmna pen, semgim leh puakgik maimai hi, nou semgim leh puakgik pua tengteng aw. Ka kiang ah hong pai un. Keiman khawlna kon pe ding, chi aw. Tuni a tan a nang Christian na hi chih na. Gim tak leh tawl tak a, huai Pilgrim's Progress a kigelh, John Bunyan in a gelh maw, puakgik, khelhna pua chih na. Khelhna nei, kichi a, kiphasak mahmah. Aw, kou zaw kisinsakna, kou sinsakna zaw dik e, kou zaw mi khial kichi ka hi uh. Midangte kisinsakna dik e, amau mi dik kichi uh. Mi dik kuamah om kei chi. A leh Jesu'n bang a gen a leh, nou semgim leh puakgik pua tengteng aw, keiman khawlna ka hon pe ding chi chu tuni na. Khawlna mu lou, khawlna bang a leh, na khelhna tengteng, na puakgik tengteng, tunin Jesu'n hon puaksak ding a. Na khelhna tengteng, vuk bang a hong ngou ding kha, huai kha, tawldamna. Ei chu tuni a hotdamna i chi. Dan nasep in eite ah sihna hon tun ahi chih a hon zilsak a. Zakna bil hoihtak nei i hih leh tuh i lungsim in, i lungsim bang leh a kihon leh kitheisiam pah ding. Huchi ahihkeileh tuh hun sawtpi la ding ahi lawm. Awle tunin dan zui zouloute i hi uh. Nang tuni a na feeling pen, fen in a gen sang a Bible na gintak zawk leh a poi mahmah hi ding. Abraham leng ei bangbang a mihing ahi. Amah hun lai in dan ana om kei na a. Hileh zong tua thil sual a bawl amah tung a dan tungtawn a vaihawm di bang hitaleh amah leng mikhial ahi. Huai kia leh uleng dan om kei leh leng amah pen mikhial ahi ziak hi tuh Adam apan, Adam suan ahi ziakin amah leng si khin ahi. Amah pen hileh mi diktat Pathian in a chi bang chih tungtawn a, ginna tungtawn in. Ginna ziakin maw. Nang leh lawm Toupa'n gospel sang dingin a hon deih hi tunin a. Tunin na siamnate, na theihnate, Pathian sulungawi theilou ahi chih kha na theih a poimoh. Nang apan pawt khempeuh Pathian adia kihhuai ngen ahi. Nang apan pawt khempeuh lawm tunin a kingaihtuah di. Nang apan pawt khempeuh a hoih hi'n, a hoihlou leh. Nang apan pawt khempeuh a vekin Pathian in kihhuai a chi. Nang bang na hih ding? Hihtheih na nei ahia? Hihtheih neilou nei ve lawm. Jesu'n hon hihsak a poimoh chi uh. Bung 4na chang 5, phen aw leh, Romte bung 4na chang 5na aw. Himahleh nasem lou a, Pathian limsak lou siamtangsakpa gingta zaw mi ginna amah diktatna seh hi. Chi uh. Sim thak nawn di. Himahleh nasem lou a, Pathian limsak lou siamtangsakpa, Pathian limsak lou. Kua leh? Abraham, chi uh. Pathian limsak lou, etsakna din Abraham chi ni hiai mun ah. Pathian limsak lou Abraham pen Adam suan apan piang, chitna neilou Abraham maw, diktatna leh perfection neilou Abraham. Mi hatlou Abraham, khamilou Abraham maw, zuau genpa Abraham maw, tua diktatlou Abraham pen kha ni khat Pathian diktat chi mawk ahi ve. Na gingta thei hia? Thil hoih bangmah neilou, aman diktat chi top ahi ve. Tuan huai pen Pathian thilhihtheihna na gintak leh maw, tuni'n a na ginna ziakin nang leh diktat a seh na hi chi chu.